Alung kơkuh bơni abih bang, ană reng plơi pla khăp ing. Kâo kiăng pơdah hăng tơlơi bruă ruai lŏm ta ayŏng adơi plơi pla ah. Yua dah ta ƀuh ƀơi lŏn anai. Hăng tar ƀar anih dŏ đing, abih bang tui duah, lŏn čar ƀơi brưh mưč, lŏn čar ƀơi ƀu hmâo hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai lĕ ƀing kơnuk kơna čar ta kơč ngao kŏ prŏng. Arăng tui lăng, ră anai kơsem. Mơ̆ng tơlơi lŏn čar anai lĕ. Yua dah ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Anŭn ta pơmĭn, đưm đă ră hlâo dih, arăng iâu gah čar pơsit yơh đưm dih. Dah kiăng đa ƀơi tlôn dah anai dah lĕ arăng pia Hồi giáo. Samơ̆ arăng kơyap kơdua anai lĕ, ƀu hmâo tơlơi brưh mưč mơsĕ hăng lŏn čar Trung Quốc hăng Việt Nam ôh. Yua anŭn tơlơi anai, mĕt wa ayŏng adơi. Ta ƀuh yua hơget Trung Quốc ñu ngă lu mơta tơlơi soh ƀơi lŏn anai. Yua anŭn lŏn čar Trung Quốc lĕ mơ̆ng kơ Đảng Cộng sản ñu, hlơi pô Đảng Cộng sản mơ̆ng anŭn kiăng tŭ tlôn Việt Nam. Đảng Cộng sản Trung Quốc hơnai ih thâo, đảng ñu anai lĕ kơnuk kơna kơ ñu pô. Lĕ ñu iâu thổ dân ñu, ană plơi pla ñu. Ră anai ñu dŏ yua mơnuih đet, ta lĕ mơnuih tơbiă mơ̆ng hlung amĭ đa, dŏ đet djai mơ̆ng hlung, đa ñu mă kơ hơdip mơ̆ng tian amĭ kơ đa. Ñu ngă ih drao thử nghiệm drao lĕ trăm ñu sĭ. Ia tơpai anŭn. Ñu sĭ anŭn arăng hmâo mă, arăng yap abih bang ñu jing soh abih bang tơlơi kơ phiăn ană mơnuih. Pơ ƀing pơdjai mơnuih lĕ, čar Taliban, ƀôdah čar ñu iâu ƀing Hồi giáo. Ƀu hmâo ôh, mơsĕ anŭn Hồi giáo lĕ ñu pơdjai mơnuih pơprŏng. Lĕ tơ̆ng mơnuih đa, đa ta lĕ tơbiă thâo rơbat hyu lĕ. Pơ ñu pơdjai mơnuih tŭ anet ka ƀu thâo hmâo, thâo rơbat ka ƀu thâo ƀuh, ka hmâo kơt ôh ñu pơdjai anŭn tơlơi soh prŏng arăng yap. Yua anŭn ră anai abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Kơ abih hăng tơlơi hơdip arăng mă bruă rơnŭk ta anai. Arăng nao hăng tơlơi keh kăl. Anŭn anai ñu ih hơdơr mơ̆n anai kâo ruai lĕ hlâo dih. Kơ arăng kiăng kri hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn. Lĕ arăng kiăng hăng tơlơi đaŏ. Tui sơkai mơ̆ tơlơi Pompeo, pô phó tổng thống Mỹ hlâo dih. Tổng thống Donald Trump, ñu hmâo lĕ. Ih thâo Tổng thống Trump ñu hmâo či prăk đuaĭ hyu kiăng kri ƀing arăng ngă sat tơlơi đaŏ trŭm trăm tỷ đô la. Kiăng đuaĭ hyu. Lĕ tơ̆ng prăk anŭn mơ̆ chi phí ƀing tơpul djă bruă. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơ pơƀuh lŏm ta, anŭn tơlơi. Lŏn čar ƀơi lŏn anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, lŏn čar ƀơi brưh mưč, lŏn čar ƀơi pơdjai mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh ôh, lŏn čar anŭn ñu sĭ tŭ tơlơi pham kra. Anŭn arăng yap ră anai, abih bang arăng yap ƀơi Trung Quốc, hăng Việt Nam, hăng tơlơi brưh mưč kơ lŏn ala. Anŭn anai Trung Quốc ta thâo lĕ, Trung Quốc ñu brưh mưč kơ arăng yua lĕ ñu hmâo lahan lu, yua ñu hmâo prăk mah lu. Trung Quốc lĕ ta ñu ngă čar ƀơi. Yuan pia pơhiăp Yuan, ñu lĕ vừa đấm vừa xoa kơ čar Trung Quốc. Pơ Việt Nam, ñu thâo ñu xoa mơsĕ čar Trung Quốc. Việt Nam chỉ có lợi dụng ƀu hmâo xoa kơ arăng hmâo ruah, hmâo tuh kông ngăn kơ arăng. Kiăng ñu kiăng arăng čuh tuh kông ngăn kơ ñu. Yua anŭn kơ Đảng Cộng sản anai lĕ, kơ Trung Quốc hăng Việt Nam lĕ Việt Nam ta lĕ tệ nhất hơn Trung Quốc. Lĕ Trung Quốc kơ tệ hmâo Việt Nam yơh. Soh hloh kơ lŏn čar mơkăn. Mơ̆ng anŭn ih hơră đei ih thâo. Abih bang. Pă ñu nao pă ñu dŏ. Ñu kiêu ngạo mă. Wơ̆t ƀing djă bruă đảng kơ ñu ñu nao pă čar arăng arăng pơrơmut. Tăp năng nao mŭt mơ̆ng anih arăng. Thủ đô arăng. Lĕ arăng ngă, lĕ hăng ngă kơt arăng ƀu brơi ƀing kơ Đảng Cộng sản ñu mŭt ôh. Tơm ƀing ñu lĕ čŭt sum ao ñu iâu lĕ sem gru ñu anŭn, Yuan pia lá cờ anŭn. Arăng ƀu brơi ñu čŭt mŭt anŭn. Hlơi djă sem gru lá cờ anŭn sum ao mriah, ƀôdah hmâo kơtŭ. Lĕ tơ̆ng arăng tơlŭ đuaĭ mơtam yơh, arăng ƀu kiăng tơ ñu. Yua anŭn, anŭn ƀing Yuan hải ngoại hơnai hăng Đảng Cộng sản hơnai ñu nao, rĭm ñu nao lĕ hmâo pơrlơi pơjing. Lĕ mơi ƀu kiăng ñu lĕ ƀing kơ đảng Dân Chủ, dŏ čar tač rơngiao dih. Ñu lĕ mơi ƀu kiăng tơ ih ôh, ñu lĕ. Ƀing Đảng Cộng sản ƀu mŭt, mơi ƀu tŭ jum ôh. Ƀing Đảng Cộng Hòa anai, ƀing Yuan hải ngoại anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh yua hơget ñu pơrơmut mă kơ Đảng Cộng sản. Hlơi dŏ amăng đảng lĕ ñu ƀuh tơlơi anai, tơlơi soh sat. Yua anŭn arăng ƀu kiăng mơ̆ng thế giới anai hơnai lĕ. Arăng ƀu kiăng kơ đảng cộng sản ôh. Anŭn anai yua hơget arăng lĕ kơ nhân quyền anai. Arăng mă bruă kơ tơlơi nhân quyền anai. Anŭn lĕ tơlơi keh kal kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Nhân quyền anai, nhân quyền anai lĕ hiư̆m pă, arăng pơplông đuaĭ kơ đảng anŭn, đảng anŭn dŏ, dŏ hlâo dih, đưm đă hlâo dih đảng anŭn ƀu Nga, Liên Xô, Triều Tiên, anŭn Trung Quốc, Việt Nam. Ñu sa đảng. Samơ̆ sa đảng anŭn lĕ arăng hmâo đảng, đảng cộng sản arăng tŭ yư đuč. Samơ̆ bruă ngă arăng phara laih. Pơ ră anai hlơi tŭ ngă pơmă anŭn đảng hlơi đĕ. Chính kơ kiaŏ mơ̆ng hơñit Việt Nam, hơñit Trung Quốc. Tŭ yư đảng, tŭ djă đảng. Hiư̆m ih thâo ñu lĕ còn đảng còn ta, mất đảng mất ta. Yua anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai. Trung Quốc ƀuh mơ̆ ñu tuyên bố mơsĕ. Trung Quốc mơ̆. Trung Quốc yua hơget ñu hmâo ôh, ñu ngă tơ anŭn lĕ. Trung Quốc kơnơ̆ng ñu pơmĭn kơ xâm lược kơ čar arăng đôč. Thậm chí ană plơi pla ñu tơlơi phi ƀơ̆ng, ñu brơi hmâo đa đảng. Ih thâo dân tộc Mô Nhĩ, lu, Tân Cương, Hồng Kông. Ƀing anŭn ñu brơi hmâo đa đảng, lĕ tui Hồng Kông đôč ñu hmâo, phrâo anai đôč ñu hmâo tơlơi rŭng răng, hlâo dih đĭ phiăn kơ čar Hồng Kông. Anŭn anai tiếp hơnai dơ̆ng ñu lợi dụng, hơnai ñu lĕ kơ čar Trung Quốc lĕ ñu kiăng lợi dụng, ñu kiăng mă eo biển Đài Loan, kiăng ană plơi pla Đài Loan anai mŭt kơ tơpul kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn. Yua anŭn ta ƀuh lŏm đah, ană kuat ƀah. Kơ tơlơi anai, kơ tơlơi bruă kơđi čar chính trị anai. Chính trị anŭn lĕ Trung Quốc ñu mĭn ñu xâm lược kơ čar ƀơi ñu tui, ñu nao, ñu sơtuh kơ ană plơi pla ƀơi anŭn. Nhất là anai ƀơi anih đah ba đầu anŭn, tơlơi tơnah, đảo, tơlơi pul ia yơh, tơlơi Jrai lĕ. Boh hră Yuan ñu iâu đah ba đầu anŭn lĕ, ñu kiăng tuh tơhan ƀơi anŭn, lĕ tuh ană plơi, tuh ƀơi anŭn mơ̆n. Ñu tuh tơlơi lŏn, ñu iâu đảo nhân tạo. Kiăng hmâo sân bay prŏng, lĕ brơi kơ ană plơi pla dân thường, tuh tơlơi phi ƀơ̆ng ƀơi anŭn mơ̆n. Yua hơget lĕ Trung Quốc ñu hmâo tơm tơ anŭn, Trung Quốc ñu kơtưm tơ anŭn lĕ hơnai ñu kiăng tăng cường dân số kơ Trung Quốc. Ñu ngă tơ anŭn kah, ñu nao pơ Việt Nam, ñu kiăng mă lŏn Việt Nam mơ̆n. Ñu nao Campuchia, ñu thuê lŏn Campuchia mơ̆n. Ka ƀu lĕ ôh ñu nao pơ anih Ấn Độ dih. Ka ƀu lĕ ƀơi anih eo biển Đài Loan. Đài Loan ñu lĕ ană plơi pla kơ ñu laih. Lĕ Hồng Kông ñu lĕ ană plơi pla ñu mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn hơnai mơ̆ng thế giới hơnai arăng găn kơ tơlơi anai huĭ hmâo tơlơi rŭng prŏng. Tui Việt Nam hơnai hiư̆m pă, ñu kơnơ̆ng pơplŏm ƀlŏr, ñu lợi dụng đôč ñu hơdip ñu Việt Nam ký kết hiệp ước, dŏ mơ̆ng hội nghị ASEAN. Abih bang kơ ñu tui dŏ arăng thông qua abih, abih kơ bruă kơ ñu ngă ñu lĕ ñu hmâo tơlơi rơngai, ñu lŏn čar ngă bruă hiam lĕ. Samơ̆ arăng tui kơsem mă thŭn 75. Lĕ truh ră anai. Arăng brơi ñu kiă kriê mơ̆ng anŭn truh anai tŭm kơ phun laih. Hơget quyền lợi kơ ană plơi pla. Anŭn mơnuih người dân bản địa hơget tŭ yua kơ mơ̆ng kơ đảng cộng sản ñu kiă kriê anŭn. Ñu sĭ đĭ pia hă ƀôdah kăng tŭ trŭn. Anŭn arăng tŭ lăng kơ đảng cộng sản kiă kriê mơnuih Tây Nguyên. Ƀu hmâo đĭ pia sa mơta tơlơi kơtŭ. Ñu dŏ ƀơi kyâo, ñu ƀơ̆ng kyâo abih mơ̆n. Ñu dŏ ƀơi čư̆, ñu sĭ ƀơ̆ng čư̆ mơ̆n. Ñu dŏ ƀơi tơlŏ pơtâo, ñu sĭ ƀơ̆ng tơlŏ pơtâo mơ̆n. Yua anŭn hơnai abih bang mơ̆ng anai pơ anăp, arăng tŭ tui duah tui sem, tŭm hrăm ƀar, tơpul tơtŭm mă prŏk. Lu, arăng tŭ tui duah tui sem. Anŭn anai ayŏng adơi ană plơi pla ta hơpĭn ta či blah, pĭt blah, arăng ƀu hmâo blah, arăng blah, arăng yua tơlơi kơ kal mĕt wa arăng tŭ ƀôn lan. Kơ tơ kiăng ta blah kơ kơna ƀơi đảng cộng sản anai. Mơ̆ tŭ ñu arăng yă mŭt, arăng thâo čăm mă hơdăm. Anŭn arăng yua tơlơi kơ kal anai yơh. Tơlơi anŭn ñu hil tơ ñu, pơdjai tơ ñu, pơkĕ tơ ñu. Hơnai ih thâo đảng Cộng hòa, hă đảng Dân chủ, hơnai lĕ kơ lŏn đảng cộng sản. Hiư̆m pă anai, ih lăng mơ̆ng anai pơ anăp ñu pơkĕ, ñu pơtŭl tăng tơ ñu prŏng prin. Hơnai. Anŭn anai mơ̆ng ñu pơtŭl anai, mơ̆ng anai, dua boh đảng anai lĕ. Đảng Dân chủ, đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ anai lĕ, đảng Cộng hòa anai lĕ. Ñu kơñăm kơ đảng cộng sản, kiăng tlưh kơ đảng cộng sản anai. Yua anŭn kơ thê mơ̆ng anai pơ anăp, lĕ tơ̆ng arăng či pơkrah hơdră, arăng mă bruă tŭm hrăm ar ñu ƀu ƀuăn krơ̆ng, hăng ƀơi anih kơnung quốc tế. Lĕ tơ̆ng kiăng pơtlaih rĭm čô kơ ană plơi pla, ƀing dŏ sang krư̆. Lĕ kiăng brơi kơ lĕ ƀing mơnuih dŏ čar tač rơngiao, păt kơ lĕ lŏn čar kơdih, brơi kơ hmâo tơlơi rơngai. Anŭn hơnai ñu ƀu tŭ ư kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn ană mơnuih. Ñu yơh hmâo quyền kơ abih bang. Tơdah arăng kơñăm arăng lĕ kơ ñu mơ̆ng tơlơi dlăm hiư̆m pă ñu lĕ. Mơ̆ng tơlơi dlăm ta arăng lĕ ñu, ñu hiư̆m pă ñu tah thâo. Ñu hơngah tăm ñu lĕ ƀu tui can thiệp chuyện nội bộ riêng tư gia đình tơ ñu ôh. Pơ arăng pia nhân quyền hiư̆m pă. Thâo laih kơ ñu, arăng ƀu hmâo can thiệp chuyện nội bộ riêng tư kơ ñu ôh. Pơ tơdah ñu sa čô ama, kâo hmâo tŭ ôh. Ñu taih ană ñu, ñu pơtô ană ñu hiam yơh. Kiăng ană ñu klă. Ană biă ñu hiam. Yua anŭn. Samơ̆ tơdah ñu taih ană ñu, truh hăng tơlơi djai, hiư̆m pă ñu ană ama ñu dŏ sang krư̆ mơ̆n anai. 100% či dŏ sang krư̆. Ñu anŭn lĕ jing soh tơlơi phiăn. Ñu ƀu hmâo quyền pơdjai mơnuih ôh. Anŭn ñu dŏ hăng ta anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ñu lăng ta lĕ ñu lĕ ană plơi, ta lĕ ană plơi kơ ñu. Samơ̆ ñu phrăm ñu pơtô ta, ta tŭ ư. Samơ̆ ñu mă krư̆ ñu čăm piêng truh tơlơi djai. Ƀơi anŭn ñu či nao ƀơi anăp quốc tế. Arăng či tui duah, arăng tui tơña kơ ñu. Sa ñu hơ̆ng ñĕt ñu lĕ ñu mơ̆ng mơnuih mơkăn. Nao kiă, nao kơ ta kiă kriê ta pă, mơ̆ng Hà Nội tơ ñu, phŭn ñu. Nao kiă kriê ta, nao taih ta ngă sat ta lŏn ala ta ƀơ̆ng abih, ană plơi pla anŭn sĭ ƀơ̆ng hĭ ană plơi pla ta. Đa či sĭ Arab ta, sĭ Út, lu čar mơkăn ñu sĭ, đa čar Đức ta. Dơ̆n anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai. Ƀing ih tŭ lăng arăng tơmă bruă kơ ñu ră anai, rĭm hrơi mông. Arăng lăt glaĭ abih hồ sơ ñu ký kết hăng arăng. Ih thâo mơ̆ thŭn hơget ñu ký kết? Ñu ký kết kơ nhân quyền anŭn lĕ mă thŭn 2001 truh 2019. Ñu arăng pơjưh kơ ƀơi anŭn lĕ 2019 anai. Pơjưh tŭ tơlơi soh kơ ñu anŭn. Arăng pơjưh ñu lĕ arăng kiăng mŭt danh sách đen lĕ. Truh 2020. Arăng pŏk glaĭ truh 2021 lĕ arăng či mŭt glaĭ danh sách đen anŭn mơ̆n. Tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Yua anŭn mơ̆ arăng mŭt glaĭ anai, anai arăng mŭt lĕ mơ̆ng anai pơ anăp kơ či ngă dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn arăng cấm vận. Lĕ arăng tơlơi sĭ mlia, tơlơi sĭ mtrô, tơlơi ngă khua ñu nao čar tih nao anai. Lĕ prăk ñu ƀăng, ñu čar tih ñu. Arăng kơ thâo khua. Yua anŭn ră anai arăng ngă mem yeo tơ ñu anai lĕ, arăng kiăng nao hŏ tổng thống Mỹ nao, ñu ñăk, nao pơdah kơ bruă, lăi ruai kơ tơlơi bruă nhân quyền mơ̆n. Biă ba anŭn Kamala Harris anai, trŭn, Kamala Harris anai. Kamala Harris anai trŭn anŭn mơ̆ kiăng ruă ruai, tơlơi djru čơnao tơ ñu wơ̆t mơ̆ng anŭn mơ̆ wơ̆t lăm prăk mơ̆. Lĕ tơ̆ng kiăng hlâo tih anŭn lĕ, Bộ trưởng Mỹ, Bộ Quốc phòng Mỹ, trŭn. Ăt ruă ruai kơ bruă anŭn. Brơi prăk lĕ brơi vaccine mơ̆n tơ ñu. Samơ̆ ană plơi pla ta ƀu hmâo pă ñu biă anŭn. Kơ thâo arăng đing kơ ñu, ñu sĭ kơ mơnuih lŏn čar mơkăn. Lŏn pơkă čar mơkăn ƀu hmâo sĭ, kơ thâo Trung Quốc tăm ñu sĭ. Ñu plih čar Trung Quốc lăm sa ra čơnao Mỹ, lĕ tơ̆ng hmâo sa hộp, 21 ra čơnao Trung Quốc sĭ, plih tơ ñu. Kiăng ta arăng krăp lăng, arăng theo dõi, ƀing thông tin anŭn, chuyên gia. Arăng ƀuh kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ih, mơ̆ng mơnit mông kâo ruă ruai lu, hloh dơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, lĕ ƀing ih thâo pơkơnar kơ abih bang čar mơkăn, lŏn čar Việt Nam, hăng đảng cộng sản, hăng đảng cộng hòa. Anŭn ta lăng mơ̆ng anai pơ anăp, kơ đảng Dân Chủ, mơ̆ng tlâo tơpul anai. Yua anŭn lĕ hiư̆m pă chính trị, chính trị anŭn mơ̆n ta pơhiăp, samơ̆ abih bang bruă anŭn ta ngă anŭn lĕ. Anŭn anai kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu huĭ pơmă kơ tơlơi nhân quyền, ñu lợi dụng nhân quyền anŭn mơ̆, ñu kiăng sua kơ lŏn Tây Nguyên. Ñu lợi dụng nhân quyền anŭn mơ̆, ñu tơjuă hăng tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai, mơ̆ng mơnit mông kâo ruai ayŏng adơi plơi pla, ruai rĭm lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla, ƀuh klă thâo pơñen. Bơni ta ƀă anih plơi pla, plơi kơ hŏk mơak, ih krăp lăng video kơ mơi, ruă ruai anai, rĭm hrơi mông. Bơni abih bang tơ ih mĕt wa.